ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi rơgơi grăp hrơi mông gơmơi dŏ anih čư̆ anih tơlan anai. Yua gơmơi tui sem lăng gơmơi ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang ră anai hmâo tơlơi rŭng răng, hmâo tơlơi rơngot hning. Yua dah kơ bruă tơlơi truh mơni pơnăp mơ̆n wa. Anŭn yơh tơlơi truh anai hiư̆m pă. Tơlơi truh anai yua hơget mơ̆ng pă kơbiă kơ tơlơi truh. Anŭn kơbiă mơ̆ng kơ tơlơi hơdip ta ƀu hmâo dơ̆ng ôh, lŏn ala. Čroh hnoh kiăp tâo, lu mơnuih ană ƀôn sang ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar anai, đom hnưh kơ Yuan ur, ñăp ñañ ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn dah ta ƀuh mơ̆ tơlơi tơnap, ƀuh mơ̆ tơlơi gleh, ta ƀu pơdah ôh, ta ƀu ur ôh. Ta ƀu kwưh ôh, sĭt nik, ta thâo tlaih mơ̆, ta ƀu thâo tlaih ôh, ñu ană ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi lu ayŏng adơi tơña, hơbĭn jing, hơbĭn kiăng, sui thun yơh. Hơnai ană ƀôn sang ta djai laih. Đa mă bruă Bình Dương, đa Đồng Nai, đa rŭng sang anŏ, đa lui ung lui mô̆, đa nao čar adih, đa čar đuaĭ čar anai. Hiư̆m pă bruă ta ngă anai. Đa lĕ gih brơi lĕ phao lĕ gơmơi. Đa gih pơƀut mơ̆ng gih anai rê pơ anai rơblah Yuan anai bĕ. Anŭn hiăp gơmơi. Anŭn tơlơi mơi mơđung anai mĕt wa. Mơ̆ tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ mơi yua lĕ hăng tơlơi ung tŭ. Abih bang bruă. Tơlơi blah mơ̆n, tơlơi rơngă mĕt wa. Ih thâo laih, tơpul ta yua sa boh điện thoại, ƀôdah sa boh kơčŏk. Ih teng ñu mơ̆n, samơ̆ ih pơƀut glaĭ ñu tơnap yơh. Anŭn ta mă bruă kơ ană ƀôn sang, đĭ čar, kiăng hrŏng kơ mơnuih ƀôn sang. Yua ôh kiăng ta nao prai mơnuih ƀôn sang ană tring ah. Yua anŭn tơlơi kâo ƀôdah tơlơi pơhiăp biă, ƀôdah ƀlŏr, ƀôdah lŏm ta, kơ tơlơi ta pơñen, abih bang bruă. Ta anăm rŭng ôh. Mrô sa ră anai brơi ta thâo krăn. Kơjăp pran jua ta pô lŏn. Ta kơjăp pran jua ta pô kah ta dưi ngă bruă, tơdah ta yua pran jua ta hil. Ƀôdah đet, ƀôdah neč, ƀôdah rŭng, ta ƀu dưi ngă sat ta tơkơ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kơmđung tơlơi yơh tơlơi anai. Tơlơi blah. Ta ƀu năng blah tơ ñu ôh, yua ta anai sua lŏn Hà Nội ñu đĭ ôh ta blah tơ ñu mơ̆n wa. Ñu blah kơ ta. Samơ̆ tơlơi ñu blah kơ ta hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi dưi mơ̆, hmâo tơlơi dưi ôh. Anai rơnŭk ta anai rơnŭk anai Yuan yua thái bình laih. Tơdah ñu blah, hmâo mơnuih ngă brơi kơ ta. Ta ih thâo laih mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Prăng trŭn pơ ta ta ngă tơhan Prăng blah brơi kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn pơ ta ta ngă tơhan Mi blah brơi kơ Mi mơ̆n. Yua ta pô ta ƀu thâo blah brơi ôh kơ ta pô. Yua anŭn mơ̆ng tar ƀar lŏn ala arăng ƀuh tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dêga ta lĕ jing djai pơala pơkăng đôč. Yua anŭn mơ̆ng thun blan anai mơ̆ng anai pơanăp ta ƀuh laih ta yua tơlơi đaŏ. Ơi Adai hrŏm tưh pran jua rĭm čô ană ƀôn sang Dêga ta wơ̆t čar ring gah. Arăng ƀuh ta kơnăp rah djru brơi kơ ta. Anŭn tơlơi arăng djru brơi kơ ta hiư̆m pă ih ƀuh mơ̆. Yua hơget arăng iâu tơm quỹ người thượng ƀơi anih čar Mi dih. Yua hiư̆m pă tơlơi phiăn lịch sử kơ tơlơi Việt Nam thom hăng ơi khua ta đưm đă ră hlâo dih ih ƀu hăm ñu anŭn. Yua hiư̆m pă Việt Nam thom ñu đuaĭ čar Mi, ñu ƀu mă bruă ƀơi čar Mi, ñu nao čar Rôm. Yua hiư̆m pă biă. Anŭn mơ̆ng anai kơmơi tlaih čun, brơi ană ƀôn sang thâo pơñen, hơdră kơ tơlơi mă bruă. Jing Việt Nam thom lĕ đuaĭ čar Mi dih lĕ, jing hơdră hmâo hră mơ̆ng ih ƀu hăm ñu Mi thâo krăn tŭ ču mă bruă. Lĕ ñu dŏ čar Mi hiư̆m pă, yua Mi lĕ ñu hmâo ký kết hăng Đảng Cộng sản, ký kết Việt Nam. Ƀu dưi trŭn nao soh tơlơi phiăn. Ñu hiệp ước, ký hiệp ước Paris. Anŭn tơdah Mi lĕ, ñu trŭn thun 2001, trŭn mơ̆ng thun 2002, tơlơi hiư̆m pă. Mi jing soh tơlơi phiăn ký hiệp ước lĕ. Ƀu trŭn blah. Samơ̆ trŭn trŏ mơ̆ng thun 2001 truh ră anai hiư̆m pă. Yua hơget Việt Nam thom ñu păt glaĭ ƀơi anih Mi tŭ mă bruă ƀơi anŭn dơ̆ng. Jing tui ñu ký kết hiệp ước Paris anŭn lĕ ký kết pơčeh tơlơi blah ngă anŭn abih laih. Ñu pơčah 20 thun, ƀôdah 20 thun. Pơčah mơ̆n abih laih. Anŭn mơ̆ng anai mơ̆ng anai pơanăp Mi dưi can thiệp kơ čar Việt Nam. Hlơi ngă mơnuih bản địa, mơnuih prai, lĕ Mi dưi sẵn sàng can thiệp. Yua hơget Việt Nam thom ñu nao pơdah hră rĭm čar thâo kơ hơdră tơlơi krŭ mă mơ̆ng rơnŭk 68, rơnŭk ƀun lăm dih. Mă mơ̆ng rơnŭk ñu yap Bajaraka dih. Truh kơ rơnŭk Fulro Dega anai. Ñu nao pơdah abih bang tơlơi lịch sử anai dih anŭn lĕ. Hlơi Tui duah sem. Hlơi dưm brơi ană ƀôn sang, hlơi thâo ñu iâu bản đồ thế giới anŭn. Čar Prăng. Thụy Sĩ, Geneva dih. Djơ̆ mơ̆ Mi, čih si, tơlơi, čih kŭt mŏk anŭn, dưm kŭt mŏk. Djơ̆ mơ̆ Mi trŭn, trŭn lĕ pơtă hlâo mơ̆ Prăng trŭn. Yua anŭn Việt Nam thâo mơdră ñu trŭn ƀơi, ñu Prăng hlâo, tơdah pĭ Prăng. Tơ thâo tông klôm leh hiư̆m pă ñu păk lĕ pơ Mi, mă prăk ƀơi pơ Mi. Anŭn hơnai ƀing Yuan ñu hil pơmă. Đaŏ khŏp lĕ ñu lĕ, đaŏ khŏp ñu đaŏ kơ Prăng. Pơ đaŏ Tin Lành lĕ, đaŏ Tin Lành ñu lĕ đaŏ kơ Mi. Ih ƀuh. Yua dua djuai anai ñu hil pơmă, yua dah dua pô djuai anai anŭn ñu jing thâo khăp kơ ƀôn sang Dega, dua djuai anai anŭn yơh thâo djru kơ ană Dega. Leh tơ mơ̆ng lịch sử anai dih anŭn ñu iâu hlâo dih ba nước Đông Dương hiư̆m pă, Lào, Campuchia, Việt Nam. Ăt Prăng mơ̆ tañ. Čih kŭt mŏk anŭn. Biên giới. Ba miền. Anŭn yơh. Anŭn hơnai tar ƀar lŏn ala hơnai či ƀơi ră dưm pô tlah kơđi phŭn. Tòa án La Hay quốc tế. Ƀơi ră dưm. Ƀơi anih Thụy Sĩ dih, čar Prăng tlah kơđi. Lĕ gih kâo phiăn lui. Yua abih bang bruă tơdah ta tui sem tui lăng ta hmâo rŭ tui Yuan anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu ƀu hmâo tui tơlơi ta ôh ƀă. Ih thâo mơ̆ hơnai lĕ ñu huĭ hơnai. Ană ƀôn sang Dega ñu huĭ, ñu huĭ kơ Mi dih ñu huĭ. Anŭn ană ƀôn sang Dega lĕ hmâo điện thoại anai, chụp rup, ĕt rup anai, hiăp čar tač rơngiao ñu huĭ pơmă. Ñu huĭ thâo kơ bruă kơ ñu ngă. Tơm ană ƀôn sang ta djă điện thoại ƀôdah chụp rup ƀôdah quay video ñu mă phak prăk tăp năng ñu thu tăng, tăp năng nao sơkư̆, tăp năng čăm piêng kruh tơlơi djai. Yua kơ ñu huĭ čar Mi. Riêng ta ñu ƀu huĭ ôh, mĕt wa. Ñu djai mơguah djai, djai tlam djai, ñu mĭn hmâo tơlơi tui leh, ñu dŏ ƀơi anŭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ñu akŏ ñu, ñu huĭ pơmă kơ čar Prăng huĭ čar Mi. Yua ñu thâo ñu dŏ ƀơi anŭn lĕ ñu hmâo ƀuăn krong hŏ ơi yă mĕt wa khŏm tui đưm đă hlâo dih. Rơnŭk đưm dih. Tơm ƀing ñu iâu trí thức, ƀing rơkơi kơnong kơnăk ñu djai abih mĕt wa ta ơi yă đưm đă hlâo. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă, truh yua tơlơi đaŏ hơdră anai hiư̆m pă. Anŭn ană ƀôn sang ta mơdưh glaĭ. Hơdip glaĭ dơ̆ng. Anŭn hơnai ñu rŭng mă, ñu mă. Ñu lĕ ta dơ̆ng ƀing mơnuih kơ sâo ƀu yơh. Tơ ñu mơ̆ng miền Bắc tơ trŭn pơ ta. Mă lŏn ala čăm piêng mă krư̆ ta. Samơ̆ ta đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Prăng hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ ƀing mơnuih bán nước hại dân, ih ƀuh yơh, tơlơi pơhiăp. Những người kẻ xấu ñu lĕ kơ ta. Phá hoại chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Pơ tơdah ta chia rẽ đoàn kết phá hoại ñu tui mơ̆ ñu dŏ hăng ta, ñu ƀu dŏ hăng ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi Yuan lĕ ñu rŭng ñu huĭ kơ čar Mi. Yua Mi hơnai lĕ ñu nắm quyền tui. Mi lĕ hmâo hơdră, abih leh tơlơi ký kết ƀuăn krong tơ ñu, tơlơi blah ngă đưm đă hlâo. Anŭn hơnai Mi có quyền tôn trọng. Anŭn hơnai arăng áp đặt tơlơi phiăn, keh kơ tơlơi phiăn mơnuih, ñu iâu luật nhân quyền, luật tôn giáo anai. Mơ̆ng dua mơta rơđah ñu ƀu hmâo thực thi ôh, tơlơi phiăn dua tơm dua mơta anai hiư̆m pă. Arăng či đóng băng tơlơi prăk ngăn. Leh dơ̆ng tơm ƀing kơnuk kơna, ƀing đại sứ anai dih arăng či pơtrŭn brơi glaĭ trục xuất ƀu dưi tŭ čar Mi ôh. Anŭn hơnai ñu rŭng pơmă ană ƀôn sang tơm đuaĭ pơ Mi anai, đa dŏ pơ Thái, đa dŏ Campuchia, đu mơta hơnai ñu rơkiă năm plư. Samơ̆ ñu plư đu čô mơ̆ mĕt wa. Pơ Mi arăng hmâo bằng chứng hơdip lui leh. Đuaĭ tơm pâo, tơm păn, păn kơ mơnuih leh. Leh đuaĭ pơ Thái mơsĕ mơ̆n. Anai ñu ƀu dưi ngăn cản ôh jing. Anŭn ră anai hơnai ñu kơnơ̆ng ĕp mơ̆ng kĕ hơnai ñu brơi ană Jrai pê ta pô, pơdjai dơ̆ng ta pô yơh. Tui kơ ruă ruih hrơi đăm brơi lăm dih anai ih ƀuh leh. Ñu mơthưr ƀing mơnuih sang jơnum mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam anai. Ñu mă brơi, ñu ngă hră truy nã kơ ƀing mơnuih ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm tŭ čar Mi dih. Truy nã lĕ ñu kiăng mă ñu lĕ, kiăng Mi trục xuất hĭ, pơit hră pơ tổng thống Donald Trump, kiăng pơit hră pia klĕ, pia hĭ. Ñu yap mơ̆n anŭn, rah lĕ ngol mă čăm. Sa dua dơ̆ng, Y Duyên Ƀuôn Dap. Tlâo, leh mục sư Y Hin. Ih ƀuh yơh. Ñu brơi ƀing ană ƀôn sang tơm ƀing mŭt đaŏ, đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, brơi ană Jrai respect mục tơm mục sư brơi ký yơh. Mă hră bản báo cáo anai yơh, pia pơ Mi kiăng Mi mă bruă ƀing tơm čô anai, ƀing tổ chức anai. Tổ chức phản động ñu lĕ, tổ chức phá rối ñu lĕ, tổ chức khủng bố ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ñu čih mơ̆n anŭn lu mơ̆ kiăng truy nã tăm yơh. Khẩn cấp về nước tăm yơh. Anŭn kâo hmâo ƀing găp mơ̆ng Việt Nam hiăp rai tơña kơ mơi bruă anŭn. Anŭn kâo lĕ bruă anai ñu ƀu dưi ngă ôh. Anai tơdah kơ lĕ luh kơ ñu anai kơnơ̆ng ta pô, pơhil tăng ta pô hmâo bruă kơ anăm kĭ. Yua dah ană ƀôn sang ta kơ mơi pô, mơi hmâo bruă ană ƀôn sang, hmâo bruă kơnuk kơna. Đảng Cộng sản anai mă lŏn mơi. Ƀu djơ̆ ƀing ană ƀôn sang Đêga ta ôh mă lŏn mơi mơi bruă. Anŭn ta anăm huĭ ôh, abih bang bruă. Ƀơi ñu hiam. Tơdah ñu kiăng kĭ, ƀôdah ñu kiăng brơi. Anŭn yua kơ lĕ ƀing mơnuih ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih ƀôdah pơ Thái. Brơi Yuan ñu kĭ. Yua kơ lĕ. Yuan ñu tố cáo. Yuan ñu tui anai. Ƀu djơ̆ Đêga ta tui anai dăng ta pô. Ñu ƀu găl ta phiăn ôh. Anŭn mơ̆n čih tơ anŭn bơni abih bang mĕt wa ah, anai hlâo abih mông laih. Rơkâo khăp pap ayŏng adơi mĕt wa kơ mơ̆ng ƀôn sang, abih bang bruă hơdră, kơ tơlơi pơhing phrâo krăp mơ̆ng mông đĭ. Kơkuh.